Hoş geldiniz. Bu videoda iPad Pro M5'te zil sesini nasıl kapatacağınızı göstereceğim. Bunu yapmak için kontrol merkezini aşağı kaydırın. Zil simgesine dokunun ve simge kırmızıya döndüğünde zil sesinizin kapalı olduğu anlamına gelir. Alternatif olarak ayarlara gidip sesler bölümünü açabilirsiniz. Ve ardından sesler bölümünde bu anahtarı sağa kaydırarak sessiz modu etkinleştirin. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.